Sin embargo, nos no por pensa ariba decora un cas sin pensa riba kico ta e tendencia di mueble cu nos lo hinca den e hogar aki. Pero bon, esey en realidad, aunke cu ta temporario, por marca sigur e atmosfera manera ningun otro material. Ora bo ta bezig cu un proyecto di renovacion of redecoracion di un hogar, ta importante pa tin algun cos den mente. Naturalmente, e color cu bo kier, e pieza cu bo kier. Den caso aki sta un sala, bo mester cuminsa pa pensa ki ta tamaño bo tin pa traha cune. Wala aki na Ansot, loke nos gusta ta cu bo por hunga cu diferente tamaño, diferente inspiracion y nan tinele den store. Wanneer bo ta mester mira kinan patras, un bunita pieza di un material totalmente diferente y cu su accentonan, detayenan cu ta haciele totalmente unico. Ta loke bo ta mira y sigur ta resalta den pacus. Algo sigur ta un joya di un pieza aki na Anso ta e spiel aki. Pakico ta asina interesante? Pasobra no ta solamente un spiel, sino e ta soluciona un problema cu hopi di nos hende muher tin, espacio. Mira cuanto di bo accesorionan, incluyendo dashi, bo por warda bunita aki tras. Pero tin otro modelnan tambe, modelnan riba pia tambe cu ta di e mesun inspiracion aki cu ta perfecto. Pero inspiracion sigur bo ta haña hopi na Anso, ora bo ta tratando di un camber, un sala, no ta importa kico, semper ta e detayenan ta loke ta conta. Di detaye bo ta haña hopi kinan. Ora ta trata e mesa di comedor, un area sumamente importante di hogar, tin diferente idea cu ta funciona. Y sigur cu tendencianan nobo por hunga riba un altura tradicional cu sigur ta keda popular. Esun mas popular. Manera bo mes ta mira, e decoracion di dje ta una beyesa cu detayenan di swirls cu ta haciele toch contemporaneo. Naturalmente mas contemporaneo bo ta haña e model aki mas halto, atrobe un pieza riba su mes cu sigur ta cla pa un dinner party. Awor pa e dormitorio, un cama sumamente importante, un bunita cama ta keda atractivo pa bo drenta den e camber, relaha bo mes y sigur awendia cu e cama ta mas cu djis un caminda pa bo drumi, ta importante pa bo scoge algo cu ta llamativo y comodo. Anso bo ta haña pa e dormitorio principal, pero tambe pa soluciona e aspecto di espacio atrobe pa e camber di e yunan. Si ora tin dos cu ta comparti un camber, e model cu bo ta mira aki ta perfecto. Bo tin e lessenaar, bo tin bookshelves, bo tin dos cama, kico mas bo kier? Y e proximo bia bo bay trece un cambio den bo hogar, djis corda cu no ta tur ora e piesanan mester ta grandi. Un di esunnan cu ta resalta sigur aki na Ansot ta e stoel ey. Un aksento, e ta un piesa, ademas esei huntu ku e lampi ta bira dos piesa ku ya kaba ta trese un kambio pa talbes un área ku no tin mucho uso. Pero tin bia ta un kos mas chikito, manera un bunita holoshi. Wèl esei ta e tipo di piesa ku bo ta haña aki na Anson, Avenida Milio Cruz. Si bo no a yega tira un bista aden, mi ta invitá bo bin tira un bista i algu wowo pa tur e posibilidatnan.